Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules ning ka-23 Domingo ning karaniwan a panaun, ing kapiestan nang San Nicolas de Tolentino. Pakiabe tala pu king kekatamung banal a misa para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Nicolas Capulong, para king kaladuan nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita and Alejandra, Maylin Magtoto Anunciacion, Virgilio de los Santos, Paulino Tolentino, Marcelino and Ernesto Carbungco, Melania Due, Marlon Cortez, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka yang papayapan, kekang palabungan, keka pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ing reretang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang mitubud king Anak mu, bang mamintu karing sablang kaburian mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang magsadyang kayablasan karing keka darame king kasakitan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mapaglunus at layung makasadyang sumaup, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang lunus, ala meng likat pakibatan ing kekang balayan king keyang kasakitan, pasalamatan mi ing kekang ganaka at aduan ming ikabus mu kami king sablang dewakan, bang asayuan da ka king tula karing sablang aldo ning bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, mipasublian na kayung mebie kayagum nang Kristo. Inya sukat yu lang panintunan detang bage a atyu karin banua, a nung nu ya karin i Kristo, makalukluk ya king dane nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage-bage a atyu karin banua, aliwa ring bage-bage a atyu keti king yatu. Pablasang ikayu mete na kayu, at ing bie a ngeni atyu kekayu, makapampan ya king Dios, kambe nang Kristo. Dapot king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune, ikayu man mipakilala kayu na, at karake na king keyang ligaya. Uli na niti, sukat yung paten ing sablang agyag na ning yatu a atyu kekayu. Ing pamakipangatawan, ing kanongan, ing kalibian, ding marawak a pamitanan ning laman, at ing kasakiman. Uling ing kasakiman, metung yang anyu ning pamanyamba karing idolo. King uli ra ding anti kareting bage, ing kasbu ning Dios datang karetang e mamintu keya. At ikayu mismu, kanitang misan, meging metung kayu karing anti kareting tau. Kanitang ing pamibie-bie yu, pagarian da ring anti kareting pamitan ning laman. Dapot ngeni, sukat yu ngan painggulutan iting sabla-sabla. Ing kamua, ing pelian buntuk, ing dewa kanalub. E man sukat lumual karing labi yu ing nanu pa mang kapanyiran at panagkas. E kayu maglaram king metung at metung, pablasang likas yu na ing matuang pangatau, kambe na ning sabla nang marawak a ugali, at migani kayu king bayung pangatau. Iti ya ing bayung pangatau a mibabayung alang patugut at miwawangis king larawan na ning Dios a linalang kekayu. Kanita, miganap ing beluan yu tungkul king keyang sarili. Uli na niti, ala na lang pamialiwa ring Griego karing Judio, ring mesirkumsisyun o ring ali, ring dayuan karing Eskuita, karing alipan, at karing timawa. I Kristo ya mung bukud mayayakit king wangis a ita. Ya ing sabla at atyu karing sabla. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu king sablang dapat na. Ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu king sablang dapat na. King balang aldo, pasalamatan da ka at purian king kapilan pa man. Ing Ginu mayupaya ya at mangaintulid yang labis-labis a kapurian. Ing keyang kamalan, e mu agyung pakirasan. Ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu king sablang dapat na. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu karing sablang dapat na. Ipakilala da ring sabla ring mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamagari mu alang kapupusan, ari ka kapilan man. Ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu karing sablang dapat na. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tinawen na lang Jesus deng keyang alagad at ngana, Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian ning Dios. Mapalad kayu, ikayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu, ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu nung pikasaman da kayu at isakwil at pamakarinayan at panyabianan marok king uli na ning Anak ning Tau. Tumula kayu, potang mapalyari na ita at magsaya kayu, uling maragul ing ablas a makapanay kekayu karing banua. Makanyan ya kabud ing depatan da kareng karelang pipumpunan, kareng karelang propeta. Dapat kalulu na kayu, ikayung mabandi ngeni, tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu, ikayung ating labis-labis a pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung sasagaga king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pupunan da kareng karelang propeta. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Kapilan yu sabian na ikayu blessed kayu? Ikayu pu ngeni, sabi yung blessed kayu. Kasi pota pung sabian tamu, ay blessed ku, potang atin ka king manyaman a bie, atin ka king manawang bie, o kaya atin ka king mabanding bie. Ita pu ing kekatamu pung parating sukaran ning pangabless tamu. Kaya pu retang taung blessed, ila pin detang, for example, retang asali deng buri da, bibie la ngeni king labis-labis, o kaya makapag-travel abroad, o makasali lang mamal a saken, ne? Pero e naman menibatan king mayap, ne? Kalupa ning malilyari ngeni king Pilipinas. E naman pu marok itang magangat kang maging blessed ka, e. Lalung-lalu na nung deng blessings na ngeni pagkatula mu, iti ibat naman king pamagsikap, o kaya ibat naman king sipagan, o kaya ibat naman iti king ustu ampong masalese. Ala la man pung marok na itamu mag-angat tamung material blessings king bie tamu. Agyang naman yang panaun ning Ginu, patse pu dakal ka material blessings, ibig sabian, be-bless na ka parati ning Ginu. Kasi kanitang minuna, patse kalulu ka talaga, e na ka panuanan ning Dios. Kaya reng material a blessings na atin la reng tau kanita, pagmaragul da, uling iti ibat ngan king Dios. Ne? Pero king kekatang ebanghelyo ngeni, e mu material blessings ing sabian na ning Ginu kekatamu na dapat angaran tamu. Nune itang spiritual blessings na ibie na ning Dios kekatamu. Kaya nung pekiramdaman taya ing kekatamung ebanghelyo, atin ing ebanghelistang San Lucas, atin yang sinabing apat a mapalad, ampong apat a makalunus. At nanu la reni ngana, o, mapalad la reng pakakalulu, uling karela ing kayarian ning Dios. Mapalad la reng danupan ngeni, uling mipakabsian la. Mapalad la reng tatangis ngeni, uling mipamatulan la. Mapalad la retang lulubigan da ngeni, uli na ning lagyu na ning Anak ning Dios. Pero ngana, kalulu na kayu ikayung mabandi ngeni, tikman yu ne ing kanuanan, kalulu na kayu ikayung atin ngeni labis-labis pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu ikayung sasagakgak king tula at tumangis kayu. At kalulu na kayu ikayung pupugayan da ring tau, uling makanyan mu naman ing depat da ring pumpunan deng e tutung propeta. Kaya four blessedness ampong four woes, apat a mapalad at apat a makalunus o sumpa. Ne? Nanu pu wari ing buri nang sabian ning salitang mapalad? Nung i-translate taya iti king English, yapin ya itang blessedness. At ing pung blessedness, nung i-translate taya ketang original word na king Griego, yapin itang salitang makario. Nanu buri nang sabian ning makario? Yapin itang joyful o happy. Ikayu pu, joyful kayu? Happy kayu? Nya nung ing lagyu mu kanita, Apung Karya, atin pang maglagyu Apung Karya ngeni? O, O, Apung Karyu. Ne? Kasanting na pala ning buri nang sabian ing Apung Karya, Apung Karyu. Ing buri nang sabian, being joyful, being rejoicing, being happy. Ne? Ita ing buri nang sabian ning salitang makarioi. O. Kaya ing pung spiritual blessings na buri nang sabian ning Apung Ginu king kekatamung ebanghelyu na mapalad, ila pin detang taung masaya at matula. Agyang pakakalulu la, agyang lulupigan da la, agyang daranup la, ne? Agyang tatangis la, masaya la pa murin. Agyang atin libutan ding problema, o, masaya la pa murin. Uling balu da, ing karelang kasalpantayanan, atyu ya king Dios. Ne? Siguru very timely ing gospel ta ngeni, o, reta pung magtamasa ngening kualta na e naman menibatan king ustu, atilu ngeni king Senado, ne? Ampo atilu pu ngeni king Kongreso. Bakit? O, ketang libutan na nitang karelang kapagmatasan. O, e naman mekua iti king ustu. Palage yu masaya la? Diyos ko, napun pepakit do reng pera. O, atilu king metung a lamesang bilyar. Karakal a karakal a pera. Ne? At detang pera nga reta, isugal da la pala. Nabat la kareng flood control projects, retang ghost projects, karakal a pera. Palage yu retang tau nga retang magtamasan dakal a pera, masaya la ngeni? Ali la. Agyang retang saken dang mangasanting ampong imported, e da no man aligtas e. Palage yu masaya la? Ne? Ya pin ing sabian na ning Ginu kekatamu, ne? Aliwa mu itang material blessings ing angaran ta king bie. Nung ingaran tamu itang spiritual blessings. Aganaka ke pu itang kakaluguran kanita, mag-obra ya ketang makwaltang pamilya. Uling itang pamilya, itang boss na, atin la pung business a maragul. Deng pung kayang anak, e la milual magdili-dili king dalan. Reng gana-ganang anak na atin la ngan bodyguard. Anak, nung sinabi itang metung nang anak, sana ngana, mibait na ku mung normal a anak. E ku anak makwalta ngana. Kasi, ngeni ngana, e ku man makapunta king buri kung puntalan. Potang munta ku king mall, atin kung bodyguard. Potang munta ku eskwela, atin kung bodyguard. Anggang munta ku king CR, kay munta ya rugu king CR, atin yang bodyguard ing anak. Nya ing pung anyaran na, sana yak mebait makwalta ngana, sana mibait na ku mung normal a anak. Bang kanita ngana atin kung freedom. Neng kay isip-isipan mu, kakwalta reng tau nga ren, amu, neng kay mainggit ka pa ne. Pero, ne, libutad na nita, ala lang tula, ala lang saya. Kasi e la makalakad king dalan na e la tatakut pota makidnap la. Ne? Kaya ing sasabian na ning Ginu kekatamu e, na ing material a bage, wa, importante, pero e wa mu, aliwa mu ita ing angaran mu. Nung ing angaran mu, yapin itang matula ka uling kasalpantayanan mu king Dios. Atin ku pung abasa, anang sinabi nitang librung abasa ku. Ot ngana potang mangadi tamu, karakal ta buri ne, ngana. Karakal ta anyaran king Dios. Kabang metung ming importante ngana, na anyaran mu ngana. Balu yu nanu ing importante kanung pangadi tamu aldo-aldo? Lord, make me happy today. Ita mu. Lord, gawan mu kung masaya aldo-aldo. Agyang libutad na ning kapagsubukan, problema, o nanu mang kasakitan, ne? Ita ing anyaran ta king Apung Ginu, na maging masaya ka. Kasi ngana, agyang keka ning mabilug a yatu, bandi ming mabitung a yatu, ne, e ka man masaya, nanung kwenta ning bandi mu, ne? Kaya ita ing pangadi mu, ngana ning Apung Ginu. Kaya ing sabian na ning Ginu kekatamu, nung sabian tamu, "Ay, bless ku." Sana aliwa mu itang material blessings, ing kekatang anyaran king Apung Ginu. Nune itang spiritual blessing, na gawa na katamung masaya ning Dios. Kapatad, kambe nang Kristong atsu busal tamu, manalangin tamu king malugud tang Ibpa, ing Dios a mayupayang tutu. Ngatang manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itangan pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing relihiyoso mabilug a yatu, mabibie la sana agpang king ebanghelyo, at apakit da king e malyaring ibayu ing yatu, nung e makayantabe ing espiritu ning kanuanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiana, mie la sana kambe ning espiritu ning lugud, kagalangan, at kayapan a pilubluban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung laiko, aluban da sa at abayu ing makayamarang kaayusan ding sablang bage, kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung makatipun keti, king espiritu ning pangamisyonero, apakilala taya sana i Kristo, at ayatad ing lugud na karing kekatang kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. King pung kapasalamatan nang Richard Chona Yumul, ning pa Agapito Ong, king kibaitan nang Nicolas Capulong, kaladwa nang Jose Roman Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Virgilio, Paulino, Marcelino, Ernesto, Melania, ampo i Marlon, panalangin tala king Ginu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan tamu pu ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Ginu, yatsat me sana ing papanyauk mung gamat kekami, ikeng tapat mung balayan, pagdulapan na ke sana king mabilug ming pusu, maging karapat-dapat ke sanang tanggap king aduan ming mitmung kapagkumbaban. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King gamat mi darala mi, ay ning kekeng sarili, babo ning altar. Purihin Dios, metesikluban kekang kayapan miting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Dios, kapilan man. Alang isipan at daptan, alang kaburian. Purihin Dios, metesikluban kekang kayapan miting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Purihin Dios, kapilan man. Ing gamat mi darala mi, ay ning kekeng sarili. Babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekeng kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami ing kabubugtungan mung Anak, bang ikabus na kami king kamatayan at king balang dewakan. Mitmung pakalulu me sanang tanggapan iting sakripisyu ning kapasalamatan, pingakabus mu kekami king sablang kaligaligan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. King lugud kekayang lelangan ing tau at nyang mengaintulid yang miparusan, king kekang pakalulu kekayang kinabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro king banua, mitmung kapagmulan lang sasamba arapan mu, ing siwala mi, kasi metung na sana karela kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamuan mu, ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung a yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol, ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamituan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu, Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ke ya manibatan. Papagpainawan na ku king malabung a dikut, king maglapu a danum, karin na ku tatayran, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ke ya manibatan. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, kapamilatan niting tinape ning bie, kakabus me ing kekang balayan king upaya ning kasalanan at lugud mung babayu king karelang sikanan, saupan mu kaming alang patana sumulung king kapanayan ning alang anggang ligaya, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mete na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekayu. Mayap a sisilim pu. Amen.